Салам алейкум. Ва алейкум салам. ХӀун деш ду? Бокс, бокс. Тхо бахьан, тхайн Дала. Пурба деллаг дийла, рухмар тхайн ма дац. ХӀа, массарна хууш, хууш баьлча Дала якъа бо, Дала гечдойла. Дала дийла. ХӀа. Политический вопрос, ну, ещё что обсуждать начинать. На самом деле, ситуация, ситуация, обстановка, обсуждают, так и далее, на чуть не понял, хочу, да, так, решение принять делать. Хьал дац дона, халкъ доху ахьлуш даха дона, суна схьахетарехь дона, тахана шанс ца дона. Хьа ю, са ю, адамийн дона, дог ойла, айба адамийн дог ойла дона, хьуьнчу хьуьйш база Европе вахожа, вай лебеш вай дона, вай адам, вай использовать деш болу нах бац. Цаьрга дона, вай использовать ца дайта шанс ю вай тахана дона. Из дона, тахана хьа, тахана. Вот, вот, рукъа, энумерация ши, тӀаккха, хӀун яздина ши, мин яздина ши дона, кхуза, диъаза, пхиъаза дона, тӀом болалуш дона, 90-й годашкахь, 91-й годашкахь хьалахь шалам, баӀаза хийцина хиллас дона. Хийцина болу нах дона, цара шай дона, шай тӀе вуьйталуш нах бу хиллас дона, цара лелош тӀе дона, шай хӀу дуьза цара дац хиллас, цундела дона, шу тахана хьа дона, возможно, цхьа дона, цхьа дац дона, бехк болар боцуш дона, тӀаккха хьан шанс ю тахана дац хиллас. Вай нохчийчохь бусалба дин лела маьрша ю, бусалба дин нах йохуш, цхьа а вац, цхьа нохчий, цхьа история, цхьа дона, хӀокхахь болчу наха дона, массара а дона, специалисташ, политикаш, Ичкерия, вара оппозиция хилла, позиция хилла болчара, цкъа а шайна мечтать ца динчу кепара дона, условияш ю, тӀаккха тахана руководство России дона, отношенияш дика ю, хӀунда вай нохчийн къоман оьшуш мел ду хьашт кхочушдеш ду, гӀаланаш таеш ю, некъаш таеш ю, ярташ таеш ю, адамийн дахар дона, хӀора дийнахь талош ду, и талош ду, хьал кхетӀе дона, просто до цхьаъ велла вайна кӀезиг валийтархьама, вай бахьана долуш леш вуй, цхьаъ велла кӀезиг валийтархьама дона, иштта хьо ас дукха хьагӀий дона. Иштта, иштта, я цо мел дахьийтина дона, Мухьаммад да вахийтина дона, ша ховш ца хилий дона, иштта хила, иштта хила. Юза ша дона, ша циге вотар ву аьлла иштта дона, юза вахийтина, просто дона, вай нохчийчохь дуй, дос хьал дуй, вай нохчийчохь хьал дуй. Иза дона, интернет чу ма вахойна дона, вовши нохчи букъ сийсаз беш вовши дона. Хьашт мел доцург, дастам мел дерг дона, хӀокху дуьнен мел дерг дуьйцуш беш вовши нохчи бу, дуьне вайх дуьйлуш Ӏаш дацар. ХӀунда аьлча дона, вахойна дона, цхьаъ Европехь, цхьаъ Западехь важа дона, Северехь важа дона, югахь вахойна, вай вовши дона, вай использовать деш, шей интерес дӀакхоьхьуш цхьа нах бу дац хила. Цундела дона, иза ца хилийта вай делчий дона, тӀаьхьа йиш дона. Дала Европе хьо вер вац, да, кхин вай вер вац дона. Тахана дона, вай шанс юх дона, объединить царна дона, дона, тахана вай долуш долу хӀуманна тӀехь дона. Умаров доккхуш дуьйцуш дерг хӀун ду дона, цхьа ма йоцуш дуьйцуш хилац дона. Иза дона, хьо дона, уже цо вий кхайкхина хӀун дац хилац, мета, запись хӀун дац хилац. Цо дона, Мухдалига дона, Шатралига дона, цаьрга йохьуьйту запись хӀун дац хилац, Закаевас дона. ДӀабахийтина бу вен дӀаваккха аьлла, кхин дона, и предатель ву дона бохуш цо, уже ша вен аьлла кхайкхина, ша запись ю цо дац хилац. Цо дона, Веденский, Ножуртовский направление бохуш болчаьрга йохьуьйту дона, флешка дона, соьга ду дац хилац дона. Хьо уже дона, муде бу кхин дӀаваккха шу дац хилац бохуш дона. Йо. Дукха вац аса просто дона, выбор, что его аса хара ваджа виш, хара дойд лишь, хара политик, мяч, один кис, лишь, и да, положили. Да, да. Йоккха мероприятие. Йоккха мероприяти хир ю со, маьждиг дӀаделлехь, тӀе валахь хир я. Драмтеатр оха дӀайиллина, драмтеатр оха дӀайиллина, йоккха дуй хир я. Вайн дона, культура хьалай дезаш, накъостий бийца вона дац хир я. Культура хьалай бар ю вай дона. Да, ладно. Дина, да, это было. Да, бакъо толвел. Да, харц ещё бакъо толвел. Амин.